Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezishisa bhe engizobe ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Ukuze ungaphosti izindaba ezinjengamanje ngabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba kuletheke lona-ke namhlanje-ke la ngiletheke udaba-ke olushaqisayo ngale ndlela-ke isimanga-ke laphana-ke kutholakala emakhazeni-ke esebulewe owesilisa ophume endlini yakhe eyohlangana nentombi ayithole ku-Facebook. Intombi-ke bese kuyisikhathi eside-ke eyishela-ke laphana-ke baze baqomana-ke laphana. Isikhathi-ke sahlangana-ke ahambe eyohlangana naye-ke uHlulani Maluleka oneminyaka engu-38 years old utholakale emakhazeni ase-Witbank ngemuva kokuthi asuke endlini yakhe lapho ahlala khona ethembisa eGoli waya e-Witbank eyohlangana nentombi ayithole ku-Facebook. Kuthiwa ubatshelile abangani bakhe ngalolu hambo, kuthe makushona ilanga bebona engabuyi bazama ukumfonela bathole seluvaliwe ucingo lwakhe. Balubikile udaba emaphoyiseni wabhekwa uze watholakala izolo esebulewe, isidumbu sakhe besinamanxeba okugwazwa sigcinwe emakhazeni ase-Witbank. Bese kwaziwe-ke laphana-ke ugwaziwe amanxeba-ke impela-ke abe maningi-ke laphana akwaziwa ukuthi-ke ngabe-ke kudalwe yini-ke konke-ke lokho-ke noma mhlawumpe lo muntu-ke obethandana naye beyiskemu-ke laphana-ke. Kodwa-ke ngizocela phansi nama-comment section-ke for usho uvo lakho ukuthi nawe ucabangani-ke ngalo-ke udaba-ke lolu-ke bese wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi uqhubeka uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngiyifaka kulona-ke ikhasi-ke leli.